Bonjour à tous. Je vous propose de continuer ce voyage en poésie, cette croisière du nord au sud, en passant par la Norvège. Elle a été l'un des pays les plus pauvres d'Europe, jusqu'à ce que le pétrole de la mer du Nord ne vienne troubler ses eaux, ses morues et ses saumons. Les sous-marins nucléaires russes reviennent aujourd'hui lécher ses côtes et troublent ces fervents amoureux de la paix. Malgré cela, l'écologie est partout dans les esprits des Norvégiens qui vivent en osmose avec la nature. Escale à Oslo, capitale viking, riche de musées marins implantés dans les îles voisines, et rencontre avec Anne Bramnes, née en 1959. Elle figure parmi les poètes norvégiens les plus importants de sa génération. Elle a édité 2 recueils de poèmes, des romans pour la jeunesse, et réalisé des traductions d'auteurs divers, dont plusieurs recueils de poèmes japonais et chinois du passé. Son univers respire dans les glaces des montagnes, le long des fjords et dans les jardins. Poème de Anne Bramnes. Le vent balaye le jardin, la pluie sur ses talons. L'orage est en route. Battent portes et fenêtres. Les pivoines penchent leurs têtes lourdes, rougissantes vers la pente trempée. L'iris, cet œil bleu nuit signé de jaune, surgit dans la pensée. Droit et svelte, presque abstrait mais non parfait, car perfection n'est pas beauté. Dans les jardins se trouve une rose semblable à la bouche rouge d'un enfant qui forme des mots pour elle-même, et cette sorte de sourire qui ne s'adresse à personne. À quel moment une plante devient-elle mauvaise herbe? À quel moment la repousse-t-on au bord du chemin, exilée, errante? C'est la fin du mois de juin. Longtemps après que le lupin, debout contre les maisons tièdes, a jeté ses ombres bleues. Fais de la place pour le soleil dans une cuillère, et la myrtille pourra cacher la lune. Mais lorsque la glace s'étale sur l'étang, c'est au bord des feuilles qu'elle est la plus faible. C'était un poème de Anne Bramnes, enfin plusieurs petits poèmes en fait, qui ont été recueillis et traduits par Anne-Marie Soulier aux éditions du Murmure en 2011. Bon vent, bonne mer.